Ntawm no kuv yog Vam Choj. Hnub no yog lub 12 hli ntuj vas thib 30. Kuv rov tuaj qha cov lug Moob kws Moob Ntsuab hab Moob Sib tsis paub lug Moob Dlawb. Yog has li cas cov Moob Dlawb los tsis paub tas lug Moob Ntsuab hab Moob Sib has li cas. Ces cov lug ntawd mas ib leeg has lawm ib yam txawv me ntsis. Ces kuv yuav tuaj qha rau peb suav dlawg cov kws xaav kawm xaav paub, es yog mus ntsib Moob Dlawb los has tau lug Moob Dlawb, Moob Dlawb mus ntsib Moob Ntsuab Moob Sib los kom puab has tau lug Moob Ntsuab hab Moob Sib. Txawm has tas leej twg tsis xaav kawm tsis xaav has los tsis ua caag, kom peb yuav tau kawm peb cov lug kom paub txhua nrho es txhob paub has tas lug Moob no txawv li cas hab. Ces hnub no kuv yuav tuaj qha qhov cov lug kws sib txawv me ntsis na, khoom noj khoom haus los yog khoom siv tej li ntawd na. No yog rov tuaj qha lug Moob Ntsuab Moob Sib hab lug Moob Dlawb sib txawv li cas. Moob Ntsuab, Moob Sib, Moob Ntsuab hu ua Laus Txam, Laus Txam. Moob Dlawb hu ua Chua La. Moob Sib Moob Ntsuab hu ua Kaab Cuam. Moob Dlawb hu ua Khib. Moob Sib Moob Ntsuab hu ua Txhaam Laaj. Moob Dlawb hu ua Ntiv. Moob Sib Moob Ntsuab hu ua Lub Paug. Moob Dlawb hu ua Lub Xauv. Ces peb cov lug ces txawv tseem tshuav ntau heev cov kws sib txawv, kom kuv kawm kaw me ntsis li no tuaj qha qhov kws nuav rau lwm zag yog tas muaj sij hawm mam li tuaj qha li nplog pin qhab tos ib yam me ntsis pub peb suav dlawg kawm cov kws xaav paub os. Cov tsis xaav paub ces tsis ua caag na, es peb mam sib ntsib dlua.